Jam bara bangkik kamari? Jam 4? Jam 5 lewat. Berarti 24 jam tu nah. Nyo pas di Gunuang Medan, nyo lah lambek-lambek se. Sajam lagi sini. Ndak, satangah jam nyo, tapi setelah dari Gunuang Medan ka siko lah nyo lambek se nyo moto nyo. Ini feri salin penumpang nan ka Padang pindah ka sini lah. Iyo. Angin 15. Hari Kamis. Jambatan ko putih ko. Jambatan tertua. Jambatan tertua. Ah, putih. Allah, Allah, Allah. Hancur. Bara tu rumah ni. Cukup banyak puluah rumah ni. Ko ndak ado ko rumah ko lai lah, nak. Ndak bisa ko lah. Ko masih bertahan. Biasonyo aia ketek nak, iyo sudah ko ado rumah. Lah dianyuik nah. Biasonyo aia ketek nak. Bantuak aia banda tu, yang kini caliak lah. Dareh aia. Ko ndak ado lai. Ko ndak ado ko lai lah ko. Ko kanai ko. Di lakang, eh. Oh iyo, kanai, eh. Saketek satinggo wae, ya Allah. Innalillah, oi. Iko heler kanai, eh. Habis. Ndak ado tingga, eh. Tujuah bareh-bareh kanai. Ya Allah, innalillah. Dari banda ko ngam duduak di ni. Iyo, nak. Dari ma masuak, eh, nak? Dari ateh tu ndak ado tando-tando aia masuak lah. Ko banda yang iko mungkin. Atau dari SD tu, ah, tu dari SD tu. Ah, dari SD ndak ado tantu, ado lah dari ateh. Iyo, eh. Anak panaya tu minantu, anak itu minantu nak suruh. Sia di ma? Muaro Pingai. Jambatan Kembar, Jambatan Kembar Padang Panjang. Oh, Padang Panjang. Di ma tingga? Ini tugas Pekanbaru. Pai ka Padang. Oh. Ya, hari Kamis pai ka Padang. Oh. Sinan puluah urang tingga sinan. Iyo. Kampuang ado ciek rumah nan sampai tingga. Kecek dini di siko kanai, ndak ado batang aia aja. Tamasuak lah rami patang. Iyo. Cuman dek bencana. Sarok, eh, sarok, sarok. Wih. Ko, eh. Deh, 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 deh. Di baruah tu parah, eh. Eh, kasih satu. Sawah lah jadi apo, lumpur ko. Ko lah barasiah rumah ko. Ko kanai ko patang. Macam bunyi, ya. Oh, rumah ko Andi ni. Ko lah didata ni. Ya. Ya Allah, Ndi. Sameter tinggi luluak, eh, ya Allah. Tapi sameter baru sabagian. Iyo. Ko rumah ko, ko parah, ha. Aja masuak yang lain. Ndi, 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 ndi. Allah, Allahu Akbar, innalillah. Ya Allah. Kayu-kayu gadang tu siko, eh, kalua, eh. Kalau ini lebih gadang, iya. Apa, menyebar. Menyebar. Di, ya Allah. Padahal tu sawah sado, eh, tu ni nah. Nah, ado lai. Baruntuang rumah ni, aia kamari. Iyo, kalau indak, habih banyak rumah. Iyo. Ya Allah. Ha? Tenang aja kan, Cak. Mas, kalau di sini orang kayak gini. Oh, iyo lah, diambiak, ambiak, ambiak, iyo. Ah, kan. Ambiak kayu, ambiak rumah kayu, iyo, untuk duduk-duduk. Oh, mantap. Kancang angin, ah.